Що не так часто, а можливо вперше в житті сьогодні ви вийшли майже на професійний подіум. Як почувалося? Да, це був перший раз. Конечно, у меня было небольшое волнение, но ребята так поддерживали все, потому что, ну, я думаю, у многих спортсменов это было первый раз, и мне очень понравилось. И хотелось бы, конечно, повторить еще раз. И макияж такие у бассейн не сделаешь на соревнованиях и зачистку. Это отдельный на фарбуватися, возможно, это тоже вы делаете не так часто. Да, это очень редко я делаю. Тут меня накрасили, я всеми спрашивала, я уже похожа на девочку красивую, похожа на нее? Они такие, да-да-да, сейчас еще чуть-чуть, еще чуть-чуть. А в бассейне, да, мы постоянно на шапочке и в очках, что даже иногда родители не могут тебя Узнати, думають, ну ти, ні, ти йдеш. Плавчині дуже красиві дівчата, просто у окулярах і у купальних костюмах, і в басейні, і під водою не так часто це можна розгледіти. Чи є в вас залицяльники? У такої красуні? Залицяльники є. Ну <свісно> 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 тільки в басейні мене в вони відстані і поміли басейну мене.